arthritis, mag-artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Kalanggalaw dahil sa Marina, pagkahapon po sa gabos na nakaantabay sa inang mga harong. Nagkapirang aldaw na sana. Tapos na naman po ang bulan ni Marso. Kumusta po kamo dyan? Ano lamang po ang sa inyong pinagkakabisihan? Nagkapirang tumbling na sana po. Semana Santa na. Kapal na ang mga preparasyon na pigigibo. At the same time, may mga schedule na pong ipigpaluwasan mga simbahan dito sa tuyang kapalibotan. Partikular na po itong sa mga darakulang mga simbahan digdi po sa partikular na sa Legazpi City. Dahilan po tabi ta, syempre pag-arog kaiyan, pigalauman po na dakol na mga deboto at mapartisipar po dyan na po itong sa mga darakulang aktibidad. May mga nagkahiriling na akong sumay mga ataman po baga na may mga santo na pigsasabay po tabi sa mga prosesyon, may mga duman sa pigbubusol baga. Lasa puro kandila ako, nalilingawan ko sa mga paraan tabangi po ako nitong rumdumon ito. Nasa sutig sasakayan po baga kan mga santo. Yan sa digdi sa Legazpi City, partikular na po sa Saint Raphael Parish. Digdi po yan Saint Raphael the Archangel Parish. Sa aga, naling na dyan sa pasatuyang palibot, igwa na po nin mga nakalatag, nagtitinda nin mga itong pound, palaspas. Igwa na po dyan sa aga, igwa po syempre nin gigibuhon po tabi na pagbindasyon kaya ng mga palaspas na iyan. And then digdi sa may parte kan Saint Raphael the Archangel, magkakaigo po alas 6 nin pagkaaga nin prosesyon. Pon po tabi sa may Quezon Avenue, tangoda po yan kan LCC May. Pasisiring po tabi sa simbahan. And itong schedule sa poon sa Lunes, alas 6 nin pagkahapon, magkakaigo po nin kurumpisala. Pag Martes, the same po tabi na oras, kurumpisal naman iyan asin igwa po ni na Parish Via Crucis. And pag Holy Thursday, alas 8 nin pagkaaga, yun na po tabi iniyan pigaapod na Kersemas. Diyan po tabi inigigibuhon sa Albay Cathedral o ing St. Gregory the Great Parish. Diyan po tabi iyan sa Old Albay District. Pag alas 5 nin pagkahapon, ega po tabi inin misa kan huring pamanggi, paghanaw kan mga bitis kan mga disipulo. And then sa Good Friday, Biyernes Santo po iyan, alas 8 nin pagkaaga, gigibuhon po ang kurumpisalan. Alas 12 nin pagkaudto, sabi paghurup-hurup kan 7 palabras. Alas 3, selebrasyon kan pasyonin kagurangnan, liturhiya kan tataramon. Pagtanggal sa krus, adorasyon kan banal na krus, banal na komunyon. Asin itong alas 6, itong penitential procession. Asin alas 10 nin pagkabanggi, yun na po tabi ang pigaapod na soledad. Wala pa ako wala pa ako kinakahuron halizan kun pirang mga santo, mga mapartisipar po tabi dyan. And lauman na po nindo, naduman po sa may mga mabirahe, dakol pong mga tinampuan para mientras po na isasarado. And halata-laton talang po an ipapaluwas man po nidang mga abiso. Sa Holy Saturday, Sabado de Gloria, 7 a.m. igo po nin morning prayer. Alas 8 nin pagkabanggi, Vigilia Pascual sa banal na banggi, pagbendasyon kan kalayo, liturhiya kan tataramon. Liturhiya kan bunyag, ining adult baptism, and ining liturhiya kan Eucharistia. So, syempre, itong Easter Sunday, as early as 4 a.m.,
magkakaiga po nin sa lubong o ining inkwentro dyan po sa Sawangan Park sa barangay Dapdap, Legazpi City. Ito po baga, ay bagang sa lubong na ini halos kabos na kadaklan kan mga simbahan. Aniga po kayo ng mga activity ini. And then, sagod sa 6:30 nin pagkaaga, Easter Sunday na po yan, April 5. Yun na po ang regular Sunday Mass. Dyan po tabi sa St. Raphael the Archangel Parish. Pag-abot naman po dyan sa may parte kan Old Albay District, particular na po sa St. Gregory the Great. Palm Sunday, alas 6 man po nin pagkaaga, gigibon po tabian na pagbendasyon kan sa inong mga palaspas, gigibon po tabian dyan sa Peñaranda Park. Ang Holy Monday ining Lunes Santo, alas 7 po nin pagkabanggi an magiging confession. Dyan po iyan tabi sa Good Shepherd Chapel. Iga po nin alas 6 nin confession man. Tuesday po iyan as in Miyerkules Santo, alas 6 nin pagkabanggi. Alas 8 nin pagkaaga sa Huwebes Santo, itong Christmas. May washing of the feet. And then itong pag Good Friday na po, ito po tabi na alas 6 nin pagkabanggi, iyo po tabi na prosesyon. And then syempre ito po tabi na soledad pagka alas 10 nin pagkabanggi. And sa lubong, magkasarabay po tabi yan alas 4 nin maaga. Sa Easter Sunday na po iyan. And itong 4:30 AM na Mass. And after kan alas 4:30 pagmimisa, regular na po iyan na mabalik po sa regular na schedule. Ang misa po, banal na misa dyan sa sa St. Gregory the Great, dyan po sa Old Albay District. Yan saro pa sa mga tigaan antabayan dyan. Itong after baga Kuya June, kan magsarabay-sabay naman kita kainin dyan sa lubong 2026 sa Sawangan Park. Ang saro sa mga tiga-anti sa Paranjan, Kuya Jun, itong after kan pag-atindir kan sa lubong, dyan sa kahalabaan kan Legazpi Boulevard. Dakol naman itong mga dakol naman po itong mga pamilya na makakarigos dyan. And itong mga mapartisipar po digdi sa lubong, dakol lang digdi sa may parte kan Sawangan. Kundi man iba-iba pong mga simbahan digdi sa tuyang kapalibot. Sana kung po kung gurano kalinig sa inyong naabutan dyan, dahil mabaga Kuya Jun na iiwasan na pag maarating din sa siring kaya ng mga aktibidad, may mga bit-bit na pagkaon, at the same time may mga bit-bit po tabi na kung anong-anong inumon, ano pa ba, mga habang naghahalata-halata, syempre daiman baga alas 4 sa kakalang madyan, tadakol na po tabian mga adakol na po tabian mga maparsariring dyan. Bako lang itong mga elderly ang magpapartisipar dyan, kundi po tabi pati na itong mga akik. Dakol akong mga midbid na nagiging tradisyon, at the same time nagiging kaugalian na ninda bilang pamilya na maaratindir po tabi dyan. Kaya sana mga mapartisipar po dyan, sana itong may mga burbit-bit ka mo na pagkaon, tulos man po tabi nindong kung wala ka mong mahanap na mga trash can o trash bin po dyan sa harani, bit-bito na lang po nindong giraray sa indong pagpauli. And after man, kung halimbawa may maagihan ka mo na mga basurahan, hindi na lang nindong maitapok yan. Kaya nandigay sa may parte kan Sawangan. Dahil gustong sabihin na itong may maturukaw dyan sa may harani sa dagat, duman na po nila i-dispose ta makakadugang pa iyan sa mga basura na natitipon dyan sa, imagine nindo, maski po baga, bako, ano nga nito Kuya Jun, habaga, itong mga basura, tigahampas dyan sa gilid kan mga baybay.
Nasabi nga ni Ipo Baga, maski ba ko uman mga basura mismo kan mga halidigdi sa Legazpi. Pero iyon nagpaparataw-pataw dyan sa tuyang kapalibutan. And imagine, after kan pag-aratindir kan sa aktibidad sa simbahan, tapos marulusong dyan Kuya Jo. Diba, maatiyon siya. And nagkakos po siya ni na bako umarhay para man po duman sa mga marine animals na yaan po dyan sa tuyang kadagatan. Yan na maging responsable po kita sa tuyang mga basura. And syempre, itong sa mga pananong, karon pa yun sa mga nagiging concerns lalo na kung an venue iyo to pong sa mga parke. May mga talagang day nakakapagpugol na tigpapakiaraman sa mga nakatanong po dyan. Day man pagpapakiaraman iyan. And then syempre, duman man sa mga yun, naramduman ko may nakahuron ako ni Kuya Jun na padi na dominante ngayon dyan ngayon an maaratin diyan. Itong sa mga jóvenes, mga aki-aki, saan, mga youth. Ang problema Kuya Jun, nasa katahawan, nagsisermon da si Father. Mga maribo kung sigang arik ito pala nag-i-restorya. So, ano man, medyo iwasan tapuan sa rin kain ng mga aktibidad na ito. Siyempre, distraction iyan duman sa nagtatarang. At the same time, nakaka-distract man iyan duman sa nagdadangog. Sa kung ano man dyan ang tigataram na kanila. Barauton baga na maililabel ka Kuya Jun na pag youth ngaya, mga maribukon ngayon sa simbahan. Ito kan kinakauro na padi. Kaya sabi na, bakit nga maiparumdum ngaya, duman ngaya sa mga maaratindir ngaya kan mga banal na misa. Bako lang araw kaining sa Semana Santa. Even sa mga regular po tabi na mga pag-atindir ng misa dyan po sa mga simbahan sa Inmay. Tako minsan baga kay Kuya Jun nag-aaragdahan an mga youth na musta ngay masirimba nga yaketa. Pero pag abot sa simbahan, sige sana suurol na ka, sige ang urulo. Sabi ni Sir Homer Realista Lola, happy Saturday, happy weekend po ngayon Ma'am Angel. Kay Ma'am Gemaline Marcaida, good afternoon po Ma'am, watching po. Pabati po kami ligi sa Barangay Pandan, sa Lola Daan niya. Lola sa kapatid na si Lani, ate si Alan Mirabelles. Thank you po Ma'am Angel. And turutod po na pagkahapon o pagkabanggi, 8:30 to 9:30 iga po nin pigaapod na Earth Hour. Pigiing kanyar po tabi ang gabos na magpartisipar digi sa laog nin 60 minutes. I-off tabian sa inong mga mga ilaw. Asin iba pa nga ni po tabi na pagpapahiling man yung suporta para sa sarong global initiative na nagpapahiling po ni na pagsuporta sa pangangataman sa tuyang kapalibot. Sa simpleng pagpaagi da po kan pag-off kan sa inong mga ilaw. Makakapagtaw ininin kolektibong resulta, may kolektibong mas may marhay na epekto sa tuyang kapalibot. And syempre, pag araw kan, lalo lang niya na sabi da, nagmamahal na, na presyo ka na kuryente. Dapat po na maging katakan. Pero pag 8:30 kaya ako dyan, lalo na kung nasa southern part ako kan Legazpi, sa siringkaan ko dyan na oras, turog na talaga ako. Sa banggi nga ni Day ko sure Kuya John, kung pati iyan, you ask BP later, sabi ni Kuya John, pati nga ito nga ibang transmitter, tayo off ta. Haputon mo kayo na di mo paglingawan, sa katabaga advocate kita kang kapalibotan, iwan na nga Kuya John napaisip ako duman. We are advocating baga nga sa Igo Kataki program na Sukaya, kay Sir Mar na boses kang kapalibotan. And syempre, dapat kita magpartisipar man kayo. Napagkaunto kay Ma'am Merly Bubis, kay Sir Pio Fernandez, kay Ma'am Julie Reyes, kay Sir Homer Realista Lola, and then kay Sir Benigno Capino Jr. Good luck po, asin congratulations sa gabos ng mga magraduar na pagka-aldaan sa mga masunod pa po. Ang sa kuyang kapartner sa The Technical, Ate Joy kan barangay, basta barangay dyan sa Southern Part. Maray na pagkaudto po tabi sa imong Ate Joy. Ihanda mo na sa imong mga baldik Ate Joy, ta nagpupuo na po tabi anin. Ang sa kuyang kapartner po sa The Technical, si Kuya June Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Ian Salmostaza. Happy weekend. Bye-bye. Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you